Hello, takhuk tei bukhuk song, jotono no lamsogo ani o channel o. Phaidi chwng tini nailainai puilano Technical College Tripura ni wngwi borok faculty members nangwi tongo. Subject wngkha physics, chemistry tai English ni bagwi. Tai faculty ni bagwi qualification nangnai nongni master degree paijak, tai borok PhD khaijakrokno prefer bisi rinai. Tai aboni pore minimum 55% marks nangnai norokni master degree o physics, chemistry tai English o. Takhuk tei bukhuk song norok jodi interest tongkha hwnkhe ba nongni CV boni email address o send khai hodi. Email address wngkha tripurainfo.agartala@gmail.com. Takhuk tei bukhuk song Technical College je Tripura ni bagwi notification aswkno. Ta phaidi chwng tabuk tai kaisa notification nailainai, obo wngkha E-India Express Private Limited, obo wngkha kaisa online banking CSP. Tai post ni bumung wngkha sales manager. Chwla hai khe bwrwi jotono apply khai mano. Tai nongno posting rwjaknai Agartala, Tripura o. Tai job starting wngnai immediately no. Tai oboni bagwi qualification nangnai graduation, fresher phano wngwi mano. Tai jara 12 pass wngkha khe kaisa good experience tongna nangnai. Tai salary structure wngkha borok oro kunu siya, negotiable. Tai and other benefits abo kunu rijak kwrwi. Takhuk tei bukhuk song norok jodi kunu swngna muchungma tongkhe oboni bagwi norok borok bai kwrwngwi mano. Bongni line number wngkha 0381 241 3946. Tei borok call khainani bagwi time rijak tongo 10 AM ni simi 4 PM ni bisingo norok call khai swng naidi. Tei boni WhatsApp number wngkha 8794 718180. Tei boni email address wngkha tripurainfo.agartala@gmail.com. Takhuk tei bukhuk song norok jodi oboni bagwi interest tongkha hwnkhe norok call khai swngwi nai mano, bahai tamo job. Nugwi mano omo wngkha organization bumung E-India Express Private Limited, online banking CSP. Takhuk tei bukhuk song phaidi chwng third number notification nailainai. Obo wngkha Poddar Toyota, Poddar JCB, we are hiring. Poddar Group is looking for Gramin Pracharak in all village of Barak Valley, Tripura and Dima Hasao. Our product includes JCB machines and Toyota cars. Other products will be added in future. Tai takhuk tei bukhuk song, obo bo borok je Gramin Pracharak ni bagwi borok nangwi tongo. Bongni manwi rok wngkha like JCB machines, tai Toyota cars, tai kwbangma products ulo in future o add wngnai. Oboni bagwi qualification nangnai higher secondary and above, hai khe must have smartphone and two wheelers. Training will be provided at the start and every month. Takhuk tei bukhuk song nong thani smartphone tongna nangnai, tai two wheeler, scooty hai khe bike tongna nangnai. Tai nongno training rok khaijaknai aboni bagwi. Tai fix TA, DA bo nongno rwjaknai. Tai attractive commission on sales will be passed on, yearly performance bonus will be given. Takhuk tei bukhuk song nongno attractive commission bo rwjaknai. Tai yearly performance bonus rok bo rwjaknai. Aboni pore other attractive gifts and attractions based on performance will be shared. Takhuk tei bukhuk song borok oro sio je nongno attractive gifts rok bo rwjaknai nongni performance rok naiye. Takhuk tei bukhuk song norok oboni bagwi jodi interest tongkha hwnkhe nongni application send khai hodi boni email address o paromita.pnp@gmail.com. Takhuk tei bukhuk song norok jodi oboni bagwi bo kunu sana muchung hwnkhe o jaga call khai nai mano 0381 2413946, 10 AM ni simi 4 PM. Takhuk tei bukhuk song norok jodi o job ni bagwi interest tong hwnkhe kaham khe jachai khai apply khai di. Tai jodi interest tong hwnkhe norok habwi mano hai se. Tini bagwi to aswk no, belai kheno hambai, khulumbai kha.